putnaan. Ngunyan, uya ang hapon. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na po ang Bicol Region. Good morning po sa Saint Dogabos. Welcome po mga tugang sa tuyang programa ng hapot sa DCGB. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Ako po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Kami po nagalaom na kamugabos ayos, nasa ligtas ang kabugtakan sa mga oras na inilibrido po sa anong nakapahamakan. Good morning po, Probinsya Canalbay. Ulit-ulit ka ngayon, oy. Padaba ako kaya kamoy. Kamo tabing mga Albayano, kamo tabing mga taga-Katanduanes, kamo tabing mga taga-Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte. Tabi, good morning! Hanggang po kitang 7 o'clock, as alas 9 din pagkaaga, magsarabay-sabay lamang kita. Mag-irestorya may kinaraman po sa mga pangyari po sa tuyang palibot na pong personalan. Si Henry M. Tagahapot lang, mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong problema asin concerns masolusyonan. Kasabay niya to dyan sa luwas, Mega Force Patrol, yun na police sa Technical Department, si Casey Tanay. Casey pala ang pangalan mo. Ano, ha? Casey Tanay, ang satuyang partner. Ha? Mga tugang, sa mga intern niya to dingi po sa DCGB. Hanggang po kitang alas 9. Good morning, Tabi. Sa mga gusto magpaabot ng reaksyon, mag-text lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Pero bago po yan, mga tugang, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud, asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Mga tugang, yan po sarong antioxidant na nakapagkataonin makusog na proteksyon. Siring man nakakatabang para maiwasan po ang damage o maiwasan tabi ang problema kang atay. Siring man makakatabang yan para mapugulan ang paghubag kang atay. May bisyo man ikaw wara, mahilig ka man uminom uday, mas maray mga tugang na ang Liver Aid Silimarin Capsule. Isabay natural daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Yes, maski po dyan sa mga lugar nindo, baka may butika dyan. O saan man tabi, maghapot lang tabi kun, igwa tabi ki, pinag-aapod mga tugang na Liver Aid. Bueno, 7 minutos mga tugang bago magabot ang alas 8 nin aga. Ang Kamalig Bypass Road daw, nagiging parkingan na mga tugangin, mga truck. Magayunon man ang gadyon magpark sa lugar, may wasunon pati. Pero yan tabi mga tugang, baka ang parkingan. Ang pagpark ninyo dyan, baka kayo pa magkausa, tanganing magkaigwa dyan ki-aksidente. Remember, tabi, 4 lanes yan. Gabos tabi ang dapat agihan kinagdadalaga na auto. Aramon ta daw pang concern, taga-Subago, kauron ta si Manong Rick, may mga dinarakop na palan dyan. Pero ngunyan, sa pagkakakalap nin informasyon kan sa tuyang mga pag-iriba, yaon manggara itabi, padagos ang pagdadakop. Mga tugang nin mga, ang padagos ang parking, nin mga haralaba, no na truck. Aramon ta daw ang report, kasabay mga tugang si Jimmy nasa Lita, hali po dyan sa luwas. Jim, ano nangyari, Jim? Yes, salamat, Pipi. 4 lanes on bypass road. Digdi sa rutang Salugan, Luwas, Barangay Libot. Ang problema, ang ibang porsyon, lalo na ang bypass road na harani sa main highway, nagiging 2 lanes na sa napagkaminsan. Ang tinampo,
Kailan sa nagiging parkingan ini, ki mga haralaba ununon na mga truck, ibong-ibong kan tinampo. Napagaraman kan DCGB News na tinuyaw na ini, kan PNP, alagad pag natuyaw sa kamaharali. Pag aginin mga aldaw, na dahi na naman ki bantay, dahi ki pulis, Pinoy, balik sa dati. Kung saan ang tinampong ini, ipinagibo bakuan purpose na maging parkingan imbis magserbing mahiwas asin klarado na agihan o tinampo. Matatandaan panahon ni dating Presidente Digong, gabos na ulang-ulang sa tinampo, bigpapaharali, alagad sa presenting administrasyon, lingaw gayud na ito, paralikan patunay ay ng bypass road na bako man disinyong parkingan, alagad may mga pagkakataon ibong-ibong kan tinampo, okupado, 4 lanes, nagiging 2 lanes. Kadaklan na mga trucks minsan kargado pa nin mang urig, laman. Isus ko, makatakoton ang Jimmy kung karga ang urig. Saroan sa mga pagi para posibleng ang manahilang sa urig, madaradig sa probinsya Canalbay. Tas mga, ini kayang mga trucks na ini, talagang haralabaon, tas suhali ini sa Mindanao, southern part kan Pilipinas, digdi ang nagiging pahingaluan. Suhali ang Jimmy sa Matnog. Minaagi sa Matnog? Yo. Kunyan, halimbawa sa Banggi na alanganin, pinirot, minakurutay na sa nakiduyan sa Irarom, solved na, nakakalampas na sa oras, dahil na si Damalaog sa kung saan na katurugan, mabayad, digdi na sa naso, iba nagluluto-luto, ayos na, libre, tamaiwas. Iyo. Pero ara mo, siguro, ay open na ini sa mga, lalo sa taga-dipid, o sisig daw ang ahinsya kanday ko arame. Dapat siguro, oras na para magbugta kita ki rest area. Rest area, Jim? Parking area? Rest area kan gabos na mga all types of vehicles. Ngayon, trucks, bus, maski sa private vehicle, pag pinirot ka, mahapit ka naman sa rest area. Siguro may date lang na bayad para sa maintenance. Diba? May rest area dapat kita. Imagine ang biyahe long distance. Di ka man, maski ako pinirot ako, ang style ko, Jimmy, gigilid ko sa tinampo ang auto, kung bako, minahanap ang gasolina na may hiwas-hiwas lamang na matugutan kang makapark. Tama ka. Diba? Makaturog ka talaga para iwas aksidente ka. Iyo. Ang problema pa mananggal sa mga trucks na 6x6 o yan ang mga container vans. 6x6. Wala man digdi 6x6. Mga container. Oo. Para sa Jimmy rest area na pwedeng ilaog mo para naman ka magpahingalo gayon, de ko arami. Lingon man satellite. Oo. Yaon dyan. Ata yun na nga ni. Yaon ang footage. Oo. Kaya, paano daw yan? Sisay daw nahin siya dapat na mag-asikaso kan. Tas yan, mahiro naman kita dyan pag may nangyari sa nadai. Oo. Di ba? Ay, so, nako. yun yan ang sitwasyon. Sa naman ang dahil masabutan sisay ma-regulate kayo na. Dapat kayo na ma-regulate. Aralabaon pati? Karalaba. Ade? Oo. Pagka minsan dahil ko pa na-document, may mga Bata, wala pa Jimmy ki kuan ini. Wala pa ki mga ini, wala ki pala ng kadaklan kay ni. Close track ng kadaklan. Swing van? Oo, Oo. Dakulon mananggad. Anong oras mo kinuanan ini? Anong oras mo kinuanan? Yan nga ni hapon na, pero pag maaga, mas dakol. Pa dyan nagaparaga. Tapi, ako, pwedeng ako sa lingko, takon iyan, Jimmy Pirot, pwede makonsider ini, pero ang problema, tabako iyan, parkingan, tayo tabi, magiging hazard sa mga nag-aaragi. Yan. Di ba? Pagkatapos, may informasyon, nakapaabot pa sa to, ki-informasyon, although dahil pa niya to na titimpuan, ang lugar na ini, nagiging paihian pala. Aramon, paihian.
Taihan kan karga, kan krudo, etc. Yan, parang arogan. Sa Tapos kabaga. may host nga yan. Sa kabaga. Minsan nga nita, government vehicle, kundi dahil ko pa natitim niya, kung picturean mo, o picturean mo. Mapertin bagay ng paihian talaga. Mahiling mo, mahiling mo kung may nagihiling sa mo. Nya kung tayo kinagahiling, di pwede ka magpaihi. Ay, nakong pangyari sa maabaka. Oo. Iyon manangga, ano? Iyon manangga. Yan, Mapira ka, supili ka magpaihi, sa para ihi pa talaga. Mamaratan dyan. Pwede ka ba? Yan, so truck na katalikod baga. O, dumang ka sana. Binapaiklim sa labagan dyan sa mga guma. Anyo na pa. Mga talikod. Oo. Tapos, ni pa, pagharali kan mga trucks na yan, natural yan, minsan nag-firing alo, nag-praon. So, pag kinaunan, mga basura, wala. Iyon mananggad, ano? Sarap pa yan. Sarap pa yan mananggad. Mag-inibong-ibong bagay yan. Dapat ko tama lamang, ang basura nila, darahonin da. Daiman niya, daiman. Sa Pinoy nga ni kita. Ano ba iyo? Okay. Anong Ikaw problema? lamang tabi dyan, Jimmy Kigari Karatula. Ngayon, warning na no parking for all types of vehicles, something, or for trucks. Aragaan. Dahil, Nanatol. none at all. Patay ni, ibong-ibong baga, kabasa? Feeling ko, dapat bugtakan ng kikaratula kang kwan, kan DPWH. Posible. Di ba? Ang sarap padigde. Sa mga basura, wala. Wala siguro yung kikwan, ki karatula. Tapos, no dumping of any garbage, types of garbage. Garbages. Mahiling mo dyan, waralat. Pagkawalat kan, pag nag-uran, ibong-ibong bagakan, kabasan. Iyo, madalagan sa tinanong. Madalagan yan sa kabasan. Pasiring sa mga kali, sa mga kanal, pasiring sa salok para Kung pating saro, kada ko nakargang bagong motor. tilted na. Motor? Iyo. Ay, nako. Paano daw yan? Bakit ang kausa kung natatantin ng puminabatak tulos? O dahil naman yan, karga ni ba? Pauli na yan. Pauli, nakadeliver na. Naka-deliver na yan. Ay, Aside pa, ang pasiringan, opposite direction naman kay yan. Suwali naman sa Manila, na iabot naman kay, kuha na yan. Iyo na yan. Natuod na dyan, sinda na magpahingalo. Identified na yan, Inda. Pero wala man sa'yo mo wala man nagsisita, wala man kiregulasyon. Iyo yan. Dapat kayo doon, mga pahinante, ang truck, alibaw ngayon araw ka na truck, siguro, ang mga driver mong darakan, mga tulo ka mo. Tapag pinirot at saro, masali. Gari baga, Jimmy Bass? Ay, mantani ba nagatipid? Yun na nga ni. Saka baga. So, yan ang sitwasyon sa Ay, PPP. nako. Dahil napagalato na may madiskuido. Pero kan panahon talaga ni Digong, wala yan. Totoo. Pero yan, mga tinampong yan. Ang testigo ka, si Sir Narik Mendoza. Maski ako, Jimmy, sa totoo lang, saro sa mga ginibo ni Digong, apresyado ko itong no parking, Oo. no obstruction. Baka rason na ngayon ay kaming parkingan, nagkawara baga sa mga auto. Sa mga turutog-dog Ang mga obstruction sa tinampo, nagkawara baga 24 hours pati. Yan ang karayan kang panahon ni Secretary Anyota, maurag ang DILG mag-implement kang order kang presidente. Mga surusuyap ngaya trapal na tindahan. Tapos yan, piparali. Yes. Klarado yan, mga tinampong yan. Ngunyan, yan. Okay. Yan, Bibi, ansa to yan mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kang texter ta, huyan ngaya sa bypass road sa Binitaya, nagi naman na parkingan, o kansarong aldaw. Dinara ko pa sa naramanong Rick, yaw na naman. So iba, tabit na dahil nakaisi. Hello, Manong Rick. Hello, yaon ako digdi sa bypass road. May send ako sa imong mga Ayo. retrato baga. Pare. Walong auto. Oo. Ayo. Uningan, pati uning kuha kang pulis truck. O yaon digdi naga sightseeing nagpahingalo kay din nagano daw ni. Yung mananggado, dako lang pating auto ini. Pinikturan mo. Drakulaon. Okay, pare, pwede magbugta kita dyan karato lang ngaya or request sa DPWH ng so na nararautolos na parking signs ngaya. I mean, ngaya no parking ngaya to all types of vehicles. Saro kaya?
Actually, may lakdang na kitang magbugtak. May priority kaya kita sa ngunyan sa mga karatula. Pag-iinot tayo tumasa slow moving and tricycle. Actually, kasi may draft na kami kadto. Ipapafabricate na tabi ito. Pigsan ko sa ano mo, kung anong itsura. Ibubugtakin sa mga strategic areas. Ay, ini. Babala. Ang mga Bawal araw tumakbo, Ay, okay. Very good. ang mga araw kaning mga tinampo Manong Henry, di ko ang magbugtak di Iyo ko ta. kasabay kang kontrata kang pagbugtak kang tinampo, may Iyo ko ta. road signages. Oo. Opo. Oo. Iyo ang ano tadigdi. Uli nga niya, may sinita ako. Ang taramon sa ko, mapapicture man lang da. Sabi ko, madali sana po tabi kuan highway ini. Bako man ini photobot. Nagparetrato. Sabi ko, madali lang po kamo. Oo. Tagasain na sinda? Tagasain? Mga dayo, kamsor, may oning mga truck taga Mindanao dahil Ayan, harayo ang biyahe. Talagang, tama bang observation ko, Manurik? Bara kita kikuan, dahil kita kigari rest area sa mga trucks and drivers. Iyo, tama ka Sa man ang Maharlika Highway. Nahiling ko kaya anduman sa mga sa mga ururon, nag-propose talagang mabugtak-utakan ang sa tuyang engineering ki Engineer Baclao. Dapat ganyan pa rin, may bayad. Sinda. May bayad ko ta, maski nga 50 pesos, maski may bayad ko ta dapat para sa maintenance. Baga, kay Diba? yan. Mabugtak-utak kita kay ni Manong Henry duman sa may boundary baga, sa may Agos, tapos digdi sa Kamalig na ini. Yan, And then somewhere naman dyan sa first, or digdi naman sa itaas kang kasi ang ano naman duman, ang tigala-talat ni Engineer Baclao, itong ma-acquire so daga tabi Manong Henry. Or maki-partner sa mga private na may sadiring daga. Ganyan. Garikon mo na Kung may sila, ma-partner kita para ang operation, siyempre makita man sila tamay sadiri sila kang daga. Iyo. Apo. Siguro, gari tama man na magsingilang ki tama na kantidad, di ba? Iyo tabi, Para sa ninda. May CR dapat, di ba? May CR, may karigusan. O makarigos ka, di ba man ang bayad mo, di ba? Iyo, ang mga long haul na mga pagmaniyo, kaya kay Puan talagang may paingaluan. Oo, ang pagkaturog sa auto na lang, bako na sa kwarto, sa auto na lang. Importante, may parking na harayo sa luwas kantinampo. Iyo. Gusto ko na nga ng kauronan si Kuan. Ang mga isip tamano, gari, kay pong kita sa mga elected position na di. Gari man hindi ko may nag-iisip ka dyan. Manurik. Hello, Manong Henry. Kalapit lang ka. Tulong taon kaya baga Manong Henry. Nagkasalida kitang Ayun official. kaya... Pero maski sa turusaro sa ng term, may maisipan lamang na arog kayo, may magkapuon lamang, ikaw lamang gimapunan. Yeah, 2028 magdalagan ka na nga na. Okay, salamat tabi. Sige, salamat Manurik ha, sa pagkapot. Yeah. By the way, anong konta ka? Anong solusyon ka yan? Sa lingkod dapat dako lang traffic signs nakasurat. Iyo po, mabubuktakan talaga ini kay Puan. Ang iba palta rason dahil man baga ngayang bawal Oo, kayo nga saro pa yan. Buda, kaso nang kasir inaantok ko ako sir baka maaksidente ako. Kaya. Saro pa yan. Di solusyonan ta, di ba? Okay. Iyo. Sige, Miguel, salamat. Pag sa traffic, perming proactive ko ta ang Correct. Iyan ang gusto ko, Miguel. Muna, Juan, bako lang proactive. Dapat may kooperasyon ang gabos. Yeah, correct. Saro pa yan. Correct. Oh, okay. Salamat sa pagkapod. Sige po. Salamat, di ba? O yan, tabi. Ako sa ko, aram mo yan na rest area consent ko na hiling yan. Madalang. Hello? Good morning. Good morning, VP. Yes, sir. Baka nyo? Ang kay Pantasan, dapat may ordinansa ang probinsyal. Yan, oo. Para mabutangan taning signages, kung di na pwedeng magparking Amo. na lugar. Tapos, dapat magabot ang mga signages yaling
sa DPWH, Oo. dyan sa lugar na yan. Oo. Tadi di gani sa Bintayan, sa Duterte Highway. Oo. Ayun naman dyan nag-parating. Nay, dakulon yan busing. Ang auto na nakapark. Yan. Oo. Sabi ni Goyan. Dakulon na hiling ko yan eh. Okay. Salamat boss. Salamat sir. Okay. Salamat sa reaction. Di ba? Tama itong reaction na ito. Iling ha. Paano doon? Manay ba nakakairisipan ang mga nakapwestutang mga elected official? Edi? Hello? Hello, good morning. Good morning, Kuya Nes. Grabe ang problema. Ang paguna kang tao, pag nagpahiwas kang tinampo, paradahan ito. At ayaw na nga. Mas Lagyan niya. ipahiwas ang tinampo, inibo ng 4 lanes, sabihan mo so mga mabagal na mag-agis Agi. sa Yeah. gilid. Ang problema, tao to sa orinutan, Paking. mahina ka parada. Totoo. Kaya, dipisil na Totoo. Kung minsan pigubusinahan ko ang tricycle, iyan lang, tao to sa inutan, igwa ki nakaparada. Kaya minataw sa tricycle. Mataho manggiraray. Tama. Budahon eh. Kasud mahali ako sa tabako. Oo. Pagkabot ko dyan sa Padang, so area dyan na yan, rinuluho lang so tinampukan jackhammer. Tapos pinabayaan na. Ang problema duman, kaso mga auto nga liligaspe, pigsasabat suwali sa tabako o sa Santo Domingo. At ang ginibo ko, gumidilig na sana ako, puminundo ako, nagsurunudan, sinabat talaga. So ako, hali ako sa tabako, sinabat ako, naramdaman ko garing itong nangyaring aksidente kang dump truck, buda kang van, Iyo baga. kararog ka ito, ang pagbalikayan, bako man kung bihikulo sa tinampo, kundi sorry na out kan DPWH na tinampo, na hindi kung ano ang plano ninda kayan, basta sanang ginakamer, dahil man ki-traffic sign lamang, dahil man kinagbabante, dahil naman kinagtrabaho, iyan, hindi sana. Takong ako, puro piloso po. Ay, mag-iwal ka mo. Sa auto ko duman sa tahaw. Nanggan. Pinabayaan ko silang magsarabat. Pagkanabang, aksidente na naman ito. Yeah. Anyway, pwede ko sabihin na, linya ako bagay na eh. Iyo baga. Mag-iwal ka mo eh. Kundi, iyon, ako, nag-iiwas na sa nata. Makulog bagang kung makatangko ka. Iyo baga. Iwas kompromiso. Ay, dako. Iyan o. Bako, vehikulo ang kausakan obstruction. Iyan na, ginakamer rin iyan dyan sa, sa Padang. Mas kihilingon mo yan. Ang binayaan na lang pagkadyak kamera, ruluhan tinampo. At kung bangge, dahil mo aram na igwang araw ka dyan, dahil mo kabisado, o rulok sa auto mo dyan. Mapagalon. Ano? Okay. Inda sana kung ano ang nasa utak ang mga nagkapot man ako ki pwesto sa gobyerno. Makulit ako pati ang mga nakahuyaya na pustikang aliko. Pagpakiaraman ko yan. Pig-inform ko ka ng aliko takon makatumba niya ako. Problema. Iyo baga. Public safety baga ang trabaho kang PNP. Kapos ang pigapakiaraman ko. Inangon niya garing ang pigapakiaraman na sa nangon yan cellphone sige na sa ng Facebook. Correct. Kaya dahil na nagkahiriling ang mga problema. Kaya palang ko yan is pag minaagad yan si Colonel Berden, high blood. High blood.